Inkqubo yoololiwe igqibele ukusebenza kweli ngoMatshi emva kokuba kwaye kwabhengezwa inkqubo yokumiswa ngxi kwentshukumo ngumongameli Cyril Ramaphosa. Abakhweli bololiwe kwaye kwanyanzeleka ukuba baxoze mphini wumbi basebenzise iteksi nangona ixabiso lazo lithe xhaxhe xa lithelekiswa nexabiso loololiwe. Uqala ngomso iyaphela yonke loo nto, kodwa imizila emine kuphela eza kusebenza. Omnye ukwiphondo laseGauteng, emibini iseMpuma Koloni kwakunye nomzila osentshona Koloni. Looking at running a very limited service due to the measures that we need to observe. Our train sets for a 12 coach train set, we normally would accommodate about 2,300 passengers, but with the protocols that we need to observe, we're looking at around 15% max. Umzila wasePitoli uza kuthwala abakhweli abayi-11,000 ngosuku, owasentshona Koloni uza kuthwala abakhweli abayi-13,000, ze iMpuma Koloni ikhwelisa abakhweli abayi-4,500. Kuza kuqinisekiswa ukuba kuthotyelwa imiqathango ukuzama ukuthintela ukunwenwa kwe-COVID-19. There will be no omunye post gomunye. I don't know in English what does that mean. We will ensure that the numbers that come here are manageable and they are not a risk to the transmission. And we are told that Gauteng, it looks like it's going to be the epicenter, it's going to be our one. Ukumiswa kwenkqubo yokuhamba koololiwe kuyichaphazele kakhulu iPRASA ngokwasezimalini. Ukonakaliswa kweziseko zale arhente kuyenza ibe maxongo nangakumbi le meko. iPRASA iqikelela ukuba iza kwenza ilahleko ye-R770 million kulo nyaka mali.